El pacto del río. En un valle donde la neblina dormía sobre las montañas como un manto tejido por los dioses, dos aldeas se alzaban separadas por un río salvaje. Sus aguas no fluían mansas, rugían con una furia antigua, como si fueran las venas de un titán olvidado. Los ancianos, con sus rostros surcados por el tiempo, contaban que aquel río no era solo agua, sino un guardián vivo, un espíritu que observaba y juzgaba. Pocos creían sus palabras, pero aquellos que aprendían a escuchar con el alma podían sentir su voz entre los truenos del agua, un susurro que prometía verdades y exigía sacrificios. En la aldea del este vivía Nadir, un escultor de madera cuya humildad contrastaba con la destreza de sus manos. Cada tronco que tocaba se convertía en una historia, un ciervo que parecía saltar, un árbol que susurraba al viento, un rostro que guardaba secretos. Su vida era silenciosa, pero su corazón latía al ritmo de una melodía que llegaba desde el otro lado del río cada atardecer. No sabía de dónde venía, pero la guardaba como un tesoro. Al otro lado, en la aldea del oeste, vivía Amara, una música de espíritu inquieto. Su flauta no era un simple instrumento, sino una extensión de su alma. Cuando tocaba, los pájaros callaban, los árboles parecían inclinarse y hasta el viento contenía el aliento. Pero cada noche, mientras la luna plateaba el valle, Amara alzaba la vista y veía una silueta al otro lado del río, un hombre tallando madera con una devoción que le robaba el sueño. No conocía su rostro, pero algo en su figura le hablaba de un anhelo compartido. El río, testigo eterno de estas dos almas, murmuraba en la penumbra, sus aguas danzando con un propósito antiguo. Quieren encontrarse, pero todo encuentro exige un pacto, y yo, que he visto nacer y morir montañas, no permito cruces sin precio. Una noche, cuando la luna colgaba baja y las estrellas parecían contener el aliento, Nadir no pudo soportar más la distancia. El eco de la flauta de Amara se había clavado en su pecho, como una astilla que no dolía, sino que ardía. Tomó su capa, salió de su cabaña y puso un pie en el puente de piedra que unía las aldeas. Era una estructura antigua, erosionada por siglos de viento y agua, pero aún firme, como si el río lo tolerara solo por capricho. Nadie lo cruzaba, no por miedo a caer, sino porque los ancianos advertían: el río no permite paso sin intención. Al mismo tiempo, al otro lado del valle, Amara dejó su flauta sobre la mesa. La silueta del escultor bajo la luna había encendido en ella una curiosidad que ya no podía ignorar. Sin pensarlo dos veces, caminó hacia el puente, su corazón latiendo al compás de un presentimiento. Sus pasos resonaban en la piedra, y el río, al sentir dos almas aproximándose, alzó su voz en un rugido que estremeció las rocas. En el centro del puente, donde la niebla se arremolinaba como un velo, Nadir y Amara se encontraron. Sus ojos se cruzaron, y fue como si el tiempo se detuviera, como si el universo, por un instante, respirara por primera vez. Nadir vio en ella la fuente de la melodía que lo había acompañado tantas tardes. Amara reconoció en él la silueta que había dado forma a sus sueños. Sin palabras, Nadir extendió su mano y Amara, con un temblor que no era miedo sino vida, la tomó. En ese instante, el puente crujió con un lamento profundo, como si la piedra misma gritara. El río, furioso, alzó su voz como un trueno que retumbó en el valle. El amor no se regala sin precio. Si siguen juntos, este puente cederá, y sus cuerpos serán míos, arrastrados por mis aguas hasta el fin del tiempo. Si se sueltan, vivirán, pero separados, cada uno en su orilla, sin volver a cruzarse jamás. Decidan qué pacto eligen.
El silencio que siguió fue más pesado que las aguas. El viento se detuvo, las estrellas parecieron desvanecerse y solo el rugido del río llenaba el aire. Amara, con los ojos brillando de lágrimas contenidas, rompió el silencio. ¿De qué sirve un amor que nos pide renunciar a él para salvarnos? ¿Es esto amor o es un castigo? Nadir, con una serenidad que parecía tallada en su propia alma, la miró. Sus manos aún estaban unidas, y el calor de ese contacto era lo único que lo anclaba al mundo. El amor que busca se vulnera, no une. Quizás el río no nos castiga, sino que nos enseña. Hay amores que no están hechos para retener, sino para transformar. Si morimos aquí, nuestro amor será un instante. Si vivimos, será eterno, aunque duela. Amara apretó su mano con más fuerza, como si quisiera grabar ese tacto en su memoria. Luego, con el corazón roto pero valiente, asintió. Se miraron una última vez, y bajo el rugido ensordecedor del río, se besaron. Fue un beso breve, pero tan profundo que pareció contener todas las melodías de Amara y todas las esculturas de Nadir. Luego se soltaron. Corrieron hacia lados opuestos del puente, sus pasos resonando contra la piedra que comenzaba a desmoronarse. El río rugió con furia, tragándose el puente en un torbellino de espuma y roca. Cuando llegaron a sus respectivas orillas, exhaustos y con el alma en carne viva, miraron atrás. Donde antes estaba el puente, solo quedaban las aguas, turbulentas pero satisfechas. Nunca volvieron a tocarse. Las aldeas, separadas ahora por un abismo imposible, continuaron su vida. Pero algo había cambiado. Nadir ya no tallaba madera. Sus manos, como si hubieran aprendido un nuevo idioma, comenzaron a esculpir figuras invisibles en el aire. Los aldeanos decían que sus gestos eran tan vivos que podían ver ciervos corriendo, árboles meciéndose, rostros sonriendo en la nada. Cada movimiento era un homenaje a Amara, un intento de capturar la melodía que aún resonaba en su alma. Amara, por su parte, dejó de tocar para los pájaros. Su flauta ahora cantaba para los corazones rotos, para los que conocían la pérdida y aún buscaban esperanza. Cada nota era un eco de Nadir, una escultura sonora que cruzaba el río, aunque sus cuerpos no pudieran. Los aldeanos de ambas orillas, al escuchar su música, sentían una paz que no podían explicar. El río, testigo de todo, cambió su voz. Ya no rugía con furia, sino que susurraba con una calma extraña, como si hubiera encontrado satisfacción en el pacto. No separaba a las aldeas, las unía con su presencia, recordándoles que el amor verdadero no siempre es permanecer, sino despertar lo eterno en nosotros, aunque dure un instante. Generación tras generación, los aldeanos contaron la historia de Nadir y Amara, la llamaron el Pacto del Río, y se convirtió en un relato sagrado, susurrado junto al fuego en las noches de niebla. Los ancianos enseñaban a los jóvenes que el río no era un enemigo, sino un maestro. Sus aguas hablaban de los dioses, de sus pruebas, de sus verdades. Y el amor, decían, no era una cadena, sino un puente frágil que exige valentía para cruzarlo y sabiduría para soltarlo. En las noches claras, cuando la luna iluminaba el valle, algunos juraban ver dos figuras en las orillas opuestas, una tallando el aire, otra tocando una flauta que silenciaba al viento. Nadie sabía si era verdad o si el río, en su infinita astucia, tejía ilusiones para mantener viva la leyenda. Pero todos estaban de acuerdo en una cosa: Nadir y Amara habían cumplido el pacto. Habían dado sin poseer, habían amado sin retener, y en ese sacrificio habían encontrado la eternidad. El río, siempre vigilante, seguía fluyendo,
y en su murmullo los que sabían escuchar podían oír una última verdad. El amor más puro no vive en los cuerpos que se tocan, sino en las almas que, aún separadas, nunca dejan de cantarse. El bosque que cantaba con las sombras. Se dice que en un reino lejano, tan antiguo que sus fronteras se desdibujaban en la bruma de la leyenda, había un bosque tan venerable que sus árboles, con sus raíces hundidas en la memoria de la tierra, recordaban el tiempo antes de que existiera el hombre, antes de que la primera chispa de conciencia iluminara el valle. De día, bajo el sol generoso que filtraba sus rayos entre las copas frondosas, parecía un bosque común, un santuario de vida. Pájaros de plumajes vibrantes entonaban sinfonías celestiales. Hojas de un verde esmeralda se mecían con el viento, susurrando secretos ancestrales, y animales de todas las formas y tamaños corrían entre la maleza, ajenos a los misterios que la noche traería. Pero de noche, cuando la luna, una perla solitaria en el terciopelo oscuro del cielo, ascendía majestuosa y la penumbra, densa y envolvente, caía sobre los troncos retorcidos, algo extraordinario, casi mágico, ocurría. Las sombras, liberadas de sus ataduras diurnas, comenzaban a cantar. No eran canciones alegres que invitaban a la danza, ni melodías tristes que evocaban la melancolía, sino tonadas extrañas, etéreas, tejidas entre susurros apenas audibles y coros profundos que resonaban en el alma, como si cada sombra, al fin liberada, revelara lo que su dueño escondía en lo más recóndito de su ser. Algunos viajeros, valientes o incautos, que se atrevían a adentrarse en la oscuridad del bosque, escuchaban a su sombra cantar verdades incómodas, verdades que habían intentado sepultar bajo capas de olvido, miedos reprimidos que se manifestaban en lamentos silenciosos, deseos ocultos que se transformaban en susurros apasionados, mentiras dichas en silencio que ahora clamaban por ser escuchadas. Otros, con el corazón encogido, oían canciones de amor nunca confesado, de culpas enterradas bajo el peso de los años o de sueños olvidados en el trajín de la vida, sueños que ahora, en la voz de su sombra, resurgían con una fuerza inusitada. Muchos, incapaces de soportar la cruda honestidad de sus propias sombras, huían despavoridos del bosque, sus gritos de terror resonando en la noche, prefiriendo la ignorancia a la verdad que los confrontaba. Preferían vivir en la cómoda ilusión de su propia narrativa antes que enfrentarse a la melodía de su alma. En aquel reino, regido por leyes invisibles y tradiciones inquebrantables, vivía una princesa llamada Elara. Era hermosa, con una belleza que rivalizaba con la de las flores más exóticas del jardín real, inteligente, con una mente aguda que absorbía conocimiento como una esponja, pero a pesar de todas sus virtudes, estaba atrapada en una jaula de oro, una prisión invisible tejida con hilos de deber y expectativa. Había nacido para ser reina, para llevar el peso de una corona y el destino de un pueblo, pero no para ser libre, para forjar su propio camino. Cada día, desde el amanecer hasta el anochecer, repetía gestos aprendidos, sonreía cuando las normas dictaban que debía sonreír, callaba cuando la etiqueta exigía silencio. Por dentro, sin embargo, ardía un fuego indomable, una pasión por la vida, por la aventura, por la autenticidad, un fuego que nunca se atrevía a mostrar, oculto bajo la máscara de la perfecta princesa. Una noche, harta de su propio silencio, de la monotonía de su existencia preestablecida, Elara escapó del palacio. Se deslizó entre los guardias dormidos, sus pasos ligeros como el susurro del viento, y se adentró en el bosque, buscando un refugio,
una respuesta, o quizás solo un lugar donde poder ser ella misma. Al caer la luna, cuando la magia de la noche se apoderó de cada rincón, su sombra, que hasta entonces había sido una fiel y silenciosa compañera, empezó a cantar. Y lo que escuchó la paralizó, no de miedo, sino de una verdad tan abrumadora que le cortó la respiración. No quiero ser reina de un trono vacío, de un reino que no me pertenece en espíritu. Quiero ser dueña de mi vida, de mis decisiones, de mi destino. Quiero ser libre. La princesa se llevó las manos a los oídos, intentando acallar la voz que brotaba de su propia esencia. «¡Cállate!», susurró entre sollozos, sus lágrimas mezclándose con el rocío de la noche. «Si alguien escucha esto, si alguien descubre la verdad de mi corazón, perderé todo lo que soy, todo lo que he construido, todo lo que se espera de mí». Pero la sombra, implacable en su revelación, siguió cantando. Con cada verso su voz se hacía más fuerte, más clara, más imposible de ignorar, resonando en el alma de Elara como un tambor. Al final, la princesa, exhausta por la lucha interna, cayó de rodillas, su cuerpo temblaba y gritó con toda la fuerza de su ser: «No, basta, no puedo más». El bosque entero guardó silencio, como si la naturaleza misma contuviera la respiración ante la magnitud de aquel momento. Su sombra, sin embargo, no se detuvo. Se movió frente a ella, como si se hubiera liberado del suelo, adquiriendo una forma casi corpórea. Y entonces, para asombro de Elara, habló con voz humana, una voz que era la suya propia, pero a la vez la voz de su verdad más profunda. «No vine a destruirte, Elara, no vine a quitarte nada, vine a recordarte quién eres en realidad, la esencia que has ocultado por tanto tiempo. Tú me escondiste porque temías decepcionar al mundo, a tu reino, a tu familia, pero la verdadera traición no ha sido a ellos, sino a ti misma, a tu propio espíritu, a tu propia libertad». Elara tembló, no de frío, sino de la revelación. Había vivido creyendo que la obediencia era su deber, que la sumisión a las expectativas era el camino correcto, pero en lo profundo de su ser, en el rincón más íntimo de su alma, sabía que aquello no era vida, sino una existencia a medias. Se levantó, sus ojos fijos en su sombra, y con una determinación que nunca antes había sentido, dijo: «Entonces guíame, muéstrame el camino hacia esa libertad que tanto anhelo». La sombra sonrió, una sonrisa que no era de burla, sino de complicidad, y juntas caminaron hasta el amanecer, mientras el bosque, testigo silencioso de aquella transformación, susurraba melodías de esperanza. Cuando Elara volvió al palacio, no era la misma princesa que había escapado en la noche. Llevaba en su mirada la luz de una verdad recién descubierta, en su postura la fuerza de una decisión inquebrantable. Renunció a la corona que le imponían, a la vida que otros habían diseñado para ella, y se convirtió en viajera, recorriendo pueblos y reinos, cantando con su propia voz, una voz que antes habría silenciado, liberando a otros de sus sombras silenciadas, mostrándoles el camino hacia su propia verdad. Desde entonces, el bosque sigue cantando con cada viajero que lo atraviesa, un oráculo de verdades ocultas. Pero cuentan que, cuando alguien logra escuchar y aceptar la canción de su propia sombra, cuando se atreve a abrazar su esencia más profunda, ésta deja de perseguirlo como un fantasma y se convierte en compañera, en guía, en la melodía que acompaña cada paso de su verdadero camino. Elara, liberada del peso de la corona y de las expectativas reales, se convirtió en una figura mítica, una leyenda susurrada en los caminos polvorientos y en las posadas de los reinos. Su violín,
que antes había sido un mero pasatiempo, se transformó en su voz, en el vehículo de su mensaje. Con cada nota, tejía historias de libertad, de autoaceptación, de la valentía de enfrentar las propias sombras. No buscaba fama ni reconocimiento, sino la conexión con aquellos que, como ella, vivían atrapados en sus propios silencios. Viajaba de pueblo en pueblo, de ciudad en ciudad, llevando consigo la melodía del bosque, la verdad que había descubierto en la oscuridad. En sus viajes, Elara encontró a muchos que, al escuchar su música, sentían el eco de sus propias sombras. Había mercaderes que habían enterrado sus sueños de aventura bajo montañas de oro, campesinos que habían silenciado sus deseos de conocimiento por el peso de la tierra, y nobles que, como ella, vivían en jaulas doradas, prisioneros de su propio linaje. A cada uno de ellos, Elara les ofrecía no soluciones, sino un espejo, una melodía que les permitía escuchar la canción de su propia sombra. Algunos al principio se resistían, temerosos de lo que pudieran encontrar, pero la voz de Elara, cargada de compasión y de una verdad innegable, los invitaba a la introspección. Les recordaba que la sombra no era un enemigo, sino una parte de ellos mismos, una parte que anhelaba ser reconocida y aceptada. Muchos, inspirados por su valentía, se atrevieron a escuchar, y al igual que Elara, descubrieron que la liberación no venía de huir, sino de abrazar. Las sombras, una vez temidas, se convertían en compañeras, en guías, en la fuente de una fuerza interior que nunca antes habían imaginado. Los mercaderes vendían sus riquezas y se lanzaban a la aventura. Los campesinos aprendían a leer y a escribir bajo la luz de la luna, y los nobles renunciaban a sus títulos para buscar una vida más auténtica. Elara no les daba respuestas, les daba la llave para que ellos mismos las encontraran, y en cada pueblo que visitaba dejaba una semilla de libertad, una melodía que seguía resonando mucho después de su partida. El reino que Elara había dejado atrás no permaneció inmutable ante su partida. La noticia de su renuncia a la corona y de su nueva vida como viajera se extendió como un reguero de pólvora, primero en susurros, luego en conversaciones abiertas. Al principio hubo confusión y desaprobación. Los ancianos del consejo, aferrados a la tradición, la consideraron una traidora, una princesa que había abandonado su deber. Pero el pueblo, que había visto la jaula de oro en la que vivía Elara, comenzó a cuestionar las cadenas invisibles que también los ataban a ellos. La semilla de la libertad que Elara había plantado en su propio corazón comenzó a germinar en el de sus súbditos. La ausencia de Elara dejó un vacío en el trono, pero también abrió un espacio para la reflexión. Los jóvenes príncipes y princesas que aspiraban a la corona comenzaron a mirar más allá de los protocolos y las ceremonias. Algunos, inspirados por la audacia de Elara, se aventuraron en el bosque, buscando sus propias sombras, sus propias verdades. No todos regresaron transformados, pero aquellos que lo hicieron trajeron consigo una nueva visión de liderazgo, una que valoraba la autenticidad y la conexión con el pueblo por encima del poder y la pompa. El reino, aunque lentamente, comenzó a cambiar. Las leyes se hicieron más justas, las tradiciones se adaptaron a los nuevos tiempos, y la voz del pueblo, antes silenciada, comenzó a ser escuchada con más atención. El legado de Elara no fue un reinado, sino una revolución silenciosa, una invitación a la autoliberación que resonó mucho después de que su figura se perdiera en el horizonte. El bosque que cantaba con las sombras, que había sido el catalizador de la transformación de Elara,
también experimentó su propia evolución. Antes era un lugar temido, un oráculo de verdades incómodas que muchos evitaban. Pero, con la historia de Elara extendiéndose por el mundo, el bosque comenzó a ser visto de otra manera. Se convirtió en un lugar de peregrinación para aquellos que buscaban su propia verdad, un santuario donde las almas cansadas podían encontrar consuelo y dirección. Los viajeros ya no huían despavoridos, ahora se acercaban con reverencia, con una mezcla de temor y esperanza, dispuestos a escuchar la canción de sus propias sombras. Las melodías del bosque también cambiaron, aunque seguían siendo profundas y reveladoras, adquirieron matices de esperanza y aceptación. Las sombras ya no solo cantaban verdades dolorosas, sino también canciones de perdón, de resiliencia, de la belleza de la imperfección. El bosque se convirtió en un maestro silencioso, enseñando a cada visitante que la oscuridad no es la ausencia de luz, sino una parte intrínseca de la existencia. Un espacio donde las verdades más profundas pueden ser reveladas. Los árboles, con sus ramas entrelazadas, parecían abrazar a quienes se atrevían a escuchar, ofreciendo un refugio seguro para la introspección. Y en las noches más claras, se decía que la sombra de Elara, ahora una luz danzante entre los árboles, se unía al coro. Su voz, una melodía de libertad que resonaba en cada rincón del bosque, invitando a todos a encontrar su propia canción y a bailar con sus propias sombras. El farero que encendía estrellas. En una costa olvidada por los mapas y las memorias de los hombres, donde el mar, un gigante indomable, rugía con furia ancestral contra acantilados infinitos que se alzaban como cicatrices en la piel de la tierra, vivía un viejo farero llamado Ishan. Nadie en los pueblos cercanos, ni siquiera los más ancianos con sus recuerdos empañados por el tiempo, recordaba desde cuándo cuidaba aquel faro, ni quién le había encomendado tan singular tarea. Su presencia era tan inherente al paisaje como las rocas y las olas. Solo se sabía que, cada noche, al caer el velo de la oscuridad sobre el mundo, el faro encendía una luz que no era común, una luz que desafiaba las leyes de la física y la lógica. No iluminaba barcos perdidos en la neblina, ni rompía la densa cortina de niebla que a menudo envolvía la costa. Su luz, mágica y etérea, encendía estrellas en el cielo. Cada vez que Ishan, con sus manos curtidas por el salitre y el tiempo, giraba la manivela de bronce y encendía la lámpara de cristal, un nuevo punto de luz, diminuto al principio, pero creciente en intensidad, brillaba en la bóveda oscura del firmamento. Primero una estrella solitaria, luego otra que le hacía compañía, y después un ramillete entero de luceros que se unían a la danza cósmica. Así, con una paciencia infinita y una constancia inquebrantable, el viejo farero había sembrado el cielo de constelaciones, creando patrones de luz que solo él conocía, un mapa estelar tejido con hilos de esperanza y dedicación. Un día, la monotonía de la costa se rompió con la llegada de un joven marinero. Venía de tierras lejanas, sus ojos cansados de tanto horizonte y su alma cargada con el peso de innumerables viajes. Observó al farero en su rutina nocturna, un ritual silencioso y solitario, y con la curiosidad propia de la juventud, le preguntó: «¿Por qué lo haces, viejo? ¿Por qué te empeñas en esta tarea tan extraña? Nadie te lo agradece, nadie parece notar tu esfuerzo, nadie mira al cielo ya, todos están demasiado ocupados mirando sus propios pies, sus propios problemas». El anciano, sin dejar de girar la manivela, sonrió con una calma que parecía tan vasta y profunda como el océano que se extendía ante ellos.
Sus ojos, dos pozos de sabiduría, se posaron en el joven. Porque alguien en algún lugar de este vasto mundo, en la soledad de su noche, mirará una de estas estrellas que yo enciendo y encontrará en ella un atisbo de esperanza, una chispa de luz en su oscuridad. Y aunque nunca lo sepa, aunque mi nombre jamás sea pronunciado, yo habré cumplido mi misión, mi propósito en esta vida. El marinero frunció el ceño, la duda aún en sus ojos. La lógica de su mundo, donde todo tenía un propósito visible y una recompensa tangible, no podía comprender la devoción desinteresada del farero. ¿Y si nadie la ve?, insistió. ¿Y si tu esfuerzo se pierde en el vacío, en la inmensidad indiferente del universo? ¿No sería todo en vano? El farero alzó la vista hacia el cielo nocturno, ahora cubierto de estrellas titilantes, un manto de diamantes sobre terciopelo negro. Su mirada se perdió en la inmensidad, en la belleza que él mismo había creado. Entonces el cielo seguirá siendo más hermoso, joven, aunque nadie lo note. Su belleza intrínseca no depende de la mirada ajena. Lo valioso no es que lo vean, no es el reconocimiento o la gratitud. Lo valioso es que exista, que la belleza y la esperanza se manifiesten, aunque sea en el silencio de la noche y en la soledad de mi tarea. Esa noche, el joven marinero, conmovido por la profunda sabiduría del farero, se quedó junto a él, ayudándole a encender las estrellas. Sus manos, acostumbradas a las cuerdas y a los timones, se adaptaron con torpeza al principio, luego con creciente habilidad a la manivela del faro. Y mientras lo hacía, mientras sentía la magia de cada nueva estrella que aparecía en el firmamento, comprendió que muchas de las cosas más importantes en la vida, la bondad desinteresada, la compasión silenciosa, la belleza que no busca ser admirada, son invisibles a los ojos del mundo, pero jamás inútiles. Son el cimiento invisible sobre el que se construye la verdadera grandeza. Con el tiempo, el marinero siguió su camino, llevando consigo la lección del farero, una luz interior que lo guiaría en sus futuras travesías. Y el farero, Ishan, quedó solo de nuevo, pero nunca verdaderamente solo, acompañado por el coro silencioso de las estrellas que él mismo había encendido. Años después, cuando el anciano, ya muy viejo, murió en la quietud de su faro, dicen que la luz de la torre no se apagó. Al contrario, la torre entera, con su lámpara mágica, se elevó hacia el cielo, convirtiéndose en una constelación más, la más brillante de todas, y el viejo Ishan se volvió guardián eterno del cielo. Su luz, guiando no solo barcos, sino almas perdidas en la inmensidad del universo. Las estrellas que Ishan encendía no solo adornaban el cielo, tejían un tapiz invisible de esperanza sobre la tierra. En los desiertos, los viajeros perdidos encontraban su camino, guiados por una constelación que antes no existía. En las ciudades, los poetas y los soñadores alzaban la vista y encontraban nuevas musas en los patrones luminosos que Ishan había creado. Los niños, antes absortos en sus juegos terrestres, comenzaron a mirar hacia arriba y sus mentes se llenaron de preguntas sobre el vasto universo, despertando en ellos una curiosidad que trascendía lo mundano. Los astrónomos, perplejos, intentaban catalogar las nuevas estrellas, sin comprender su origen, pero maravillados por su brillo inusual. La ciencia se encontró con la magia, y el mundo, sin saberlo, se volvió un lugar un poco más esperanzador, un poco más misterioso, un poco más hermoso. La influencia de Ishan no se limitó a la luz. Se decía que las estrellas que él encendía llevaban consigo un eco de su calma y su constancia. Los marineros que navegaban bajo su cielo sentían una paz inusual, una certeza de que, sin importar la tormenta,
siempre habría una luz que los guiaría. Los agricultores, al sembrar sus campos bajo el manto estelar de Ishan, sentían que sus cosechas serían más abundantes, bendecidas por una fuerza invisible. La gente, sin saber por qué, comenzó a ser un poco más amable, un poco más paciente, un poco más consciente de la belleza que los rodeaba. El farero, en su soledad, había tejido una red de bondad que se extendía por todo el mundo, una red invisible pero poderosa, alimentada por la luz de sus estrellas. El joven marinero, cuyo nombre era Kael, continuó su vida en el mar, pero ya no era el mismo. La lección de Ishan se había anclado en lo más profundo de su ser, transformando su visión del mundo. Antes, navegaba buscando puertos exóticos y riquezas materiales. Ahora, sus viajes tenían un propósito más elevado. En cada puerto, en cada encuentro, Kael buscaba encender pequeñas estrellas de esperanza en los corazones de aquellos que encontraba. Compartía historias del farero, no como cuentos de fantasía, sino como verdades que había presenciado. Hablaba de la importancia de la bondad desinteresada, de la belleza de lo que no se ve, de la esperanza que reside en los actos más pequeños. Kael se convirtió en un faro ambulante, su presencia irradiando una calma y una sabiduría inusuales para su edad. Ayudaba a los necesitados sin esperar recompensa, escuchaba a los afligidos sin juzgar y siempre, siempre, alzaba la vista al cielo nocturno, señalando las constelaciones que Ishan había creado. Les decía a los marineros que, aunque las tormentas rugieran y la oscuridad los envolviera, siempre habría una estrella, una pequeña luz, que los guiaría si sabían buscarla. Y muchos, al escuchar sus palabras y ver la sinceridad en sus ojos, comenzaron a creer. Las estrellas de Ishan, a través de Kael, se convirtieron en un símbolo de resiliencia, de fe en lo invisible, de la certeza de que cada acto de bondad, por pequeño que sea, ilumina el mundo de una manera que trasciende el tiempo y el espacio. Kael, sin saberlo, se había convertido en el heredero del legado de Ishan, un sembrador de estrellas en el vasto océano de la humanidad.